j'espère que vous allez bien. اليوم نعاودو نتلاقاو بكم انا وارقام pour tester un nouveau jeu et اليوم Need for Speed Yay. Heat. Oui, la saga de Need for Speed معروفة, hein. C'est le jeu de voiture le plus connu, mais Mais tuning باين. c'est le plus connu. Need for Speed Underground 2 اللي شفاو غاشات من ديك l'émission اللي بغا يصاب على بالهم. سمحنا ماشي عباد تسمع هكا. اوكي. دونك نيد فور سبيد اللي ما يعرفش الجو اللي كان عايش في اون غروت هاد لعبهم كاع. دونك نيد فور سبيد سي ان جو تاع كرارس اللي تلعب في لي فيل. كاين دي كورس جينيرالمون كاين دي كورس بورسويت تانيت وي مع لا بوليس et tout ce qui va avec. مع لا بوليس وين تقدر توني كروستك تستيكيها كيما بيك ماي رايد دائما تستيكيها. مي لافونتاج اللي عنده نيد فور سبيد سي chaque joueur يقدر يكون عنده جيم بلاي تاعو وحده. c'est-à-dire que chaque joueur كيفاه بيمبا كروستو وكيفاش يصوب اللي عنده تما كل واحد يقدر يديستينغي روحو. فوالا دونك عاودوا ولاو لنا بور سو نوفيل ايبيزود اسمه نيد فور سبيد هيت. دونك نبداو ديريكت سون تاردي. ليتس دو ات. Après, j'ai envie de te dire que tout ce qui est voiture et conduite, je le bain et non, même بكري حكم مانيطه. Justement, c'est justement le Need for Speed, c'est pas Need for Speed mais qui m'a par exemple un Gran Turismo, c'est-à-dire mais un jeu il y aura beaucoup plus la technique parce que les Grand Theft Auto. Voilà, les Grand Theft Auto, c'est un les Grand Theft Auto chien une rôle qui m'a les C'est connu, les vrais savent. Qui m'a les Gran Turismo, voilà. Voilà. Comme les Gran Turismo, c'est des jeux techniques, c'est-à-dire que là, وقتاش تدوز الفيتاس, وقتاش تفريني, وقتاش mais contrairement à Need for Speed, il est basé beaucoup plus l'action, hein, tu m'as dégagé direct, donc voilà. Chercher à se faire un nom, la failleuse et tout ce qui va avec. Donc pour cet épisode, Rana, la ville de Palm City. En fait, elle est inspirée de, enfin, si tu veux, Miami, Floride, machin chouette et tout. On a chauffé les couleurs chaudes, chauffé des belles shorts, donc. Safe, voilà. Palm City, c'est chaud. نصدموا ديريكت. Donc نبداو على بركة الله. Bon, شفت quelques, أنا personnellement c'est la première fois نلعبهم, mais شفت quelques tests. وش بان لي bon déjà que c'est des vitesses automatiques. Là, رايح beaucoup plus arcade. C'est-à-dire que il est très facile à manier. ما كاش بزاف la difficulté كما راكم تشوفوا. Les couleurs شابين. Même l'AI, on se voit absente si tu veux. Oui, شوية. L'intelligence artificielle صح شوية. Elle est un peu, elle a été critiquée. Voilà, elle est un peu absente. Elle est surtout aléatoire. Des fois high. Voilà, on dit au dos là. On a de qui يبداو المشاكل. Mais la prise en main est très facile. C'est un système de jeu très classique, hein, donc n'importe qui m'a قلت نتا يقدر يلعبوا. Pas qu'on est jamais la speed. Par contre, la physique du jeu, elle est pas allée qui nous fait pas mais génial. عندك حاجة, ça bloque pas. Ah, ça c'est un mauvais point d'ailleurs. Après, j'ai envie de te dire que le jeu, العفسة جديدة اللي جابها, c'est tout ce qui est mode nuit et jour. Donc voilà, un système de jeu de jour et de nuit. Donc صباح تحوس على دراهم, تجيب دراهم, وفي الليل tu fais des courses, les caines, des poursuites et tout ce qui va avec, ou bien sûr tu te fais un an. Voilà, et le but c'est d'avoir une réputation. Voilà, c'est ça. كيما في كاع اللي شفاو Most Wanted. Alors déjà اسمه Most Wanted, لازم تولي لي بلو ريشيرشي في la cité exactement. Après c'est beau à voir, j'ai envie de dire. Là, les couleurs sont chaudes, chabines. Le graphisme alors. Mais ça reste très facile à manier. Ça reste très facile à manier malheureusement. Pour moi, c'est un défaut. Mais ça va pour un débutant, j'ai envie de te dire. يبدا بنيد على كل حال ديبيوتون. فوالا ديبيوتون. فوالا مي نيد فور سبيد والفونا بعفايس بلو هارد. Sachant que راك دايرها difficult. نديرها difficile. Voilà, كملنا كاتريام. الحمد لله كاتريام. 4 في عينيكم لي 4 فانتاستيك لي طورتي نينجا tout ce que vous voulez. واش فيه هاد الجو فيه بون داروا على ça c'est que تقدر personnaliser l'avatar تاعك. Même si bon ما يبانش بزاف à part quelques cinématiques, c'est-à-dire c'est pas bon داروها هكذاك on va dire داروها هكذاك. Donc Electronic Arts ما بازاوش بزاف على l'histoire parce que l'histoire est annexe صح كاع في الجو. Voilà. Mais bon même si
on aurait bien aimé que l'histoire pèse شويه كيما Most Wanted اللي يشفى الحكايه كمان كانت pesée. Donc on va personnaliser notre avatar. Quoique l'avatar ما حش يبان بزاف, je vois pas vraiment. في السينماتيك كما قلت لك. Ouais. باش نخيروا. بون ايوا شنويه. Bon, vous allez sélectionner oui. Voilà, c'est tout. ونبدا. كما كان. Donc, on se retrouve pas le City, comme on a le on effectue quelques missions, donc l'histoire elle est voilà, dans Hiro Kararas. L'histoire تاع واحد راح عند mécanicien, par la suite il a connu sa fille et tout. Ah ouais, t'as fait Bah oui, voilà, donc en grosso modo, voilà, il a connu la fille تاع le mécanicien ou à partir de là. C'est à partir de là où tu as l'histoire. Oui. Bon, كما قلت لكم هاي البلاطه اللي خيرناه. تباسي تلعبي. نلعب. يعني والعفسه سيك نقدروا نكونتروليو هاديه تاع جور نوي باسكو مي سي با الياتوار تاني ديماري بالاردو فوالا توتوريال كيفاش تسوقوا كيفاش تقلع طوموبيل. اون فا سوفرير لي كيف هذه بالاردو غادي عرضه فوالا دوسمون نقلبوا Ça va. فوالا Après, là, j'ai envie de te dire que Walef, t'as ça, Walef, sur le naqleb et tu regardes comme ça. La physique, on regarde n'importe quoi. La physique, elle est nulle. Objectif de campagne, Hamza bas. Un boss bas. Bas. Bas, voilà. Allez, Hamza. Hamza. هايليك ميسيون انت فشلت الميسيون في الكارطه اسمها زين عاد نولي وي اكزاكت برافو اوه تصفيق حاره نعم ça va. Après l'émission, non. On revient comme ça. Vu qu'il n'y a pas d'obstacle, donc je peux revenir comme ça. هي بون كي تسوقوا لي جان سوقوا بالعقل ياك ما تخرجوش من لابيس تاع الطريق ما ديروش دي دومي تور هكذا كي تكون شوف regarde, je vais faire ça, je vais pas normal. سي با غراف عادي. بيان سور لازم تسوقوا بالعقل ما ننساوش ديروا السبتات تفيريفيو Après, je pense que là, ça. Alors, le truc qui est sympa en fait sur le jeu, c'est qu'il y a des listes personnalisées qui sont même disponibles sur Spotify. Voilà, Ma'ammar Musiqa, qui est super sympa, chouette, on va dire à la limite. Mais je Savage, Cardi B. Eh oui. Voilà. Pourtant, il faut que tu aies tu as bien تحت البانو السنة. C'est quoi? Ouais. D'accord. Ah bah d'accord. Ok. Donc, I do understand. Darwin. ديرها انت. ديرها انت. Je sais que je vais tout bousiller là. علاش؟ نتفكر ايام جيتي تكون تسوق ويقابلك من داك سان اندرياس يقابلك كاميو هكذايا شوف لا فيزيك ما تجينيش كاع خويا العزيز لا تسدوي انا سيتو هذا مكان ذاتس ات الحمد لله سيتي سا لا ميسيون تسمى دمر وكاينت هاد اوبسيون تاع كيت بيمبي كروستك اون فيت تبارطاجيها مع صحابك في كوميونيتي في لا كوميونيتي تاع صحابك الاخرين اللي يلعبوا histoire ديزانسبيري زعما اكزاكتومون اي سي سكي كول وكل واحد عنده ثاني دي زوتوكولون بيرسوناليزابل فوالا كاين بوطو اخر هيا بينا هاد لانتي ديري طلعه هذيك الوعره ايوا هايديك تشوفي طلعه ستادير شوفي واش ديري سكو ندولي اون برانسيب توتوريال كيفاش فوالا دونك هنايا غنشوف نستيكيها لك باش تجي قبالها ديريكت هكذا ما تكسيهاش ما والو اون ديزولي سي لا بروميير فوا نتوشيو نيد فور سبيد جديد هدايا رجلي دوكا روحي قباله ما عندك ما ديري قباله غادي عبزه غير على ار 2 فوالا باش ديماري هذا هو الاكسيليراتور. Alors juste pour corriger tout à l'heure, j'avais dit bint mécano mais c'est sa petite sœur qui est sympathisée avec le gars qui est venu voilà Maxtoche. Là nul nul on va revenir c'est pas très ماشي موالفه تلعب جامي لعبتي جو تاع كرار واقع انا نضل نلعب بالون تاع شكاره في الحومه tu veux savoir انا نهضروا شو فيديو ايه لا مولاتي ويا عاش باسي نقيسو برافو mince c'est mieux frère عندي لاراج كنشوف بنادم ما يعرفش يلعب
تحتك ماما واحد ما زاد معلم صح شكي تاكسيليري راكي اكيد تاكلات بوجي ما يزغوجش حبيت نطبع وكيفاش مارش عليا بالعكس اوتوماتيكمون باش تاكسيليري بالار الاخر دونك الكونترال تاعها واش سي هي ار 1 لا ال2 الكونترال تاعها صح لا تفيقة حارة نعم وي برافو سي دي فوالا سي زيادة. فوالا سي دي كوليكسيون كوليكسيون هاي جلوبال هاي زعما عندك تال بانو هادو ملي يحبوا يفينيو الجو 100% عندك زعما صح. 85 بانو لي فلامون سون فلامون كدا منا ايتترا دونك هادو ما سي دي تروك اون بلوس سي باش تزيد ديبلوكي دي ريكومبونس في D'autres فوالا stages, في بلاي ستيشن niveau. ايتترا Après, ce qui est bien, c'est l'application aussi, tu as Need for Speed. Tu peux modifier le ride ou la ton mobilité et par la suite switcher directement توني من لابليكاسيون l'application de ce gomme. C'est Ce cool. qui est vachement cool. واسمها لابليكاسيون فور سبيد هيت ولا باينة باينه باينة genre باينه voilà. ما حشت مع غران توريزمو ماشي Fast and Furious non plus. سيتي بلاك Donc, pourri. Tout comme la tienne quoi. بون ليكيب وصلنا لفات هذا الابيزود فوالا ان شاء الله يكون عجبكم ديكوفرينا لكم ان جو بون ما لعبناش بزاف ما لعبناش On est بزاف. d'accord ما لعبناش بزاف بون ما عندناش بريزون مان كبيره مي اون غرو Moi, ce que je peux dire, les choses positives pardon, les شفتهم, c'est bien donc Moussera, enfin vraiment l'ambiance elle est trop belle, les voitures chabines et tout ce qui va avec. Franchement sans plus. انا بيرسونالمون عجبتني لا بيرسوناليزاسيون D'accord. القرار سي تري فيدال او نيد فور سبيد هذه ما غابت لهمش سيتاجي تقدر ميم توني شفت لك فيديو تقدر ميم توني حتى لونتي برويا لا كولور تاع Oui, لونتي en برويا effet. تقدر تخيرها خويا Exactement. لا كولور اي لا فورم تاع لونتي برويا تقدر تخيرهم Et le mode nuit et jour qui est voilà, qui est un truc nouveau ما اللي لحقناش صبناه. نديكوفريو لكم المود نوي جور Et اون jour. سيكسكوز بيرسونالمون نعطيلو اون نوت تاع 5 5 بور لا نوستالجي 5 بور لا نوستالجي تاع نيد فور سبيد Moi je dirais 6. Ça va. صافا Six. كي عطيتي ولا Je suis gentil. دونك ليكيب وصلنا لفان تاع هاد ليبيزود جيسبر يكون عجبكم قولوا لنا في كومونتير اذا عجبكم هاد نيد فور سبيد ولا لعبته ديجا aussi. Voilà. دونك نتلاقاو ان شاء الله بور ان بروشان ايبيزود تيست كليك إلا داليكم الحين restez branchés. تشاو تشاو بيس بون لي ميسيون هادوما جي با ما كاش. Apparemment ما كاش. جازي معاها تقدر.